Саламығыз қайырлы сағатта мұқтарам милләттәштәрі. Башқұрттар программаһын әзірләүсе ижади төркем исеменнән һеҙҙе Рафиқ Әхмәтшин сәләмләй. Башта бүгінгі тапшырыуҙың темалары тураһында ҡыҫҡаса. Динде тыныслыҡ, мөхәббәт, таҙалыҡ. Мосолман йәштәренең икенсе съезы үтте. Тел буйынса китаптар 20 биткә ҡалыныраҡ булырҙар, ләкин ул былар бөтә диалекттарҙа яҡтырта, бөтә диалекттарҙа күрһәтә. Мин бына ошондай дәреслек яғындамын. Йәмәғәт эшмәкәре Дыуан ырыу вәкиле Сәймә Ғиззатуллина менән әңгәмә. Мында уже укрепились. Златоуст башҡорттары ҡоролтайы уңышлы осор кисерә. Сарман ҡырында ғына Димитарлау ауылы бар. Мұның ҡарасаҡ, ҡарый башлағас, ул ғәжәп тарих төпкөлөнә төшкән исемнәре шундай бер ауыл икән. Татарстан Республикаһының Сарман районы Димитарлау ауылы башҡорт старшинаһы Дөмәй Ишкәевтең биләмәһе. Минең китабым бар, 8-нче класс өчен чыгарылган. Сонда бер тема Ҡарағалпаҡ башҡорт байланыштары дигән. Алыҫ Ҡарағалпаҡстанда башҡорт тарихы өйрәнелә. Ислам йәштәр киләсәк. Мосолман йәштәренең икенсе съезы ошонда исем астында үтте. Былтыр форум республиканың баш ҡалаһында уҙғарылһа, быйыл ул Башҡортостандың иң гүзәл төбәктәренең береһе күгәрсендә ойошторолдо. Сарала 400-гә яҡын делегат ҡатнашты. Йыйында һүҙ нимә тураһында барды? Мосолман йәштәрен ниндәй мәсьәләләр борсой? Беҙҙең хәбәрселәр ошо һорауҙарға яуап эҙләне. Фәнгизе Нуретдинов Әбйәлил егете. 6 ел элек юл фажиғәһенә осрап, саҡ иҫән ҡала. Тормоштың аяуһыҙ һынауын еңергә дин ярҙам итте. Күңел төшөнкөлөгөнә бирелгән саҡтарҙа исламда рухи тыныслыҡ таптым ти егет. Аварияға осраным, шунда миндә ныҡ ҡыйын булды. Һаулыҡ менән шуға Алла Тәғәләнән күп һорап, ышанып, күп итеп һораным. Шулай итеп Алла Тәғәләгә яҡынайҙым. Дуҫтарым ярҙам иттеләр. Шуларға таянып, олар мені күбін өйрәттеләр. Дингә нисек баҫыуын, беренсе аҙымдарын. Диндә тыныслыҡ, мөхәббәт, таҙалыҡ. Фәнгизе дин юлына һынау аша килһә, Гөлсөм Ғабитованың күңелендә бала саҡтан иман нуры йәшәй. Бәләкәй саҡтан уҡ өләсәйем беҙгә сүрәләр, доғалар өйрәтә торғайны. Һәм шуларҙы бала саҡтан ятлап килеп, һәм Өфөгә килгәс, шул намаҙ уҡыған кешеләр менән аралашып, үҙемде лә шуларҙа табып, һәм шулай дингә килдем инде. Яулыҡты мин 2 ел элек ябындым, һәм күптәр уйлай, был ғәрәп иленән алынған, шу ғәрәп иленән килгән юла дип. Уйлап ҡараһаң, башҡорт халҡы тарихына күҙ һалһаң да, борон беҙҙең өләсәй әсәйҙәребеҙ, атай-олатайҙарыбыҙ ғөмүмән ҡаплы кейенеп йөрөгән. Республикала дин юлына баҫҡан йәштәр күп. Съезд уларҙың иң әүҙемдәрен бер майҙанға йыйҙы. Сарала йәштәрҙе традицион исламды радикаль йүнәлештәрҙән айырырға өйрәтеү, экстремизмға ҡаршы көрәш юлдары, хәйрия эшмәкәрлеген үҫтереү һәм башҡа мөһим проблемалар хаҡында һүҙ барды. Бөгөн көндә, әлхәмдулиллах, ошолай беҙҙең йәштәрҙең йыйылышы ул исламдың кескенә булһа ла, әҙерәк булһа ла ҡиммәтен, йәшәйеш ҡиммәтен, ошо ерҙең ҡәҙерен белеү, туғанлыҡ ҡәҙерен белеү һәм кешелектең ҡәҙерен белеүгә өйрәнеү булһа, ул әлбәттә хәйерле бер бәрәкәт булыр тип уйлайбыҙ. Сөнки кешеләр аралашыуынан йәшәйҙәр. Башҡорт борондан диненә тоғро булыу менән айырылып тора. Милләттәштәребеҙ күп тапҡыр динен яҡлап яуға күтәрелә. Ҡасандыр Башҡортостан мәҙрәсәләре менән дан тотҡан. Унда Урта Азиянан да килеп белем алғандар. Бөгөн дин нигеҙҙәре 2 юғары уҡыу йортонда өйрәнелә. Әммә был ғына аҙ. Сөнки кадрҙарға ҡытлыҡ һиҙелә, йәш имамдар етешмәй. Первый путь бороться с невежеством, незнанием, экстремизмом – это образование. Необходимо, чтобы молодые люди получали первичный уровень образования, медресе, допустим, в Российской Федерации. Потом целенаправленно, с помощью духовных управлений мусульман или общественных организаций религиозных, они выезжали за рубеж для повышения квалификации, получения уже специализированных знаний. Во-вторых, говорили о формировании общего образовательного пространства, потому что у исламского образования есть определенные проблемы в республике, оно переживает этап становления только. Форум сиктәрендә Ҡөрьән Кәримде белеүгә һәм уҡыуға конкурста үтте. Унда теләгән һәр кеме көсөн һынап ҡараны. التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي. Исламда рух таҙалығы ғына түгел, тән сәләмәтлеге лә мөһим. Шуға ла форумда спорт ярыштары айырым урын алып торҙо.
Республикала мәсеттәр һаны 1000-дән ашау. Ел һайын 50-70 иман йорты төҙөлә. Динебеҙ яңы һулыш ала. Йәштәр йыйынының ойоштырылыуы мосолмандар өсөн олы ваҡиға. Әммә йыйындың аҙна башында үтеүе, артыҡ бюрократик йүнәлеш алыуы арҡаһында барлык мосолман йәмғиәттәре лә ҡатнаша алманы. Шулай ҙа киләһе йыл сара тағы ла камиллашыр. Унда һәр мосолмандың һүҙенә урын булыр тигән ышаныс бар. Башҡортостандың төньяҡ көнсығыш төбәгендә 5 район — Салауат, Балаҡатай, Мәсетле, Дыуан, Ҡыйғыла, Әйле ҡәбиләһе башҡорттары йәшәй. Ул 11 ырыуҙан тора, шуларҙың иң көслө тармаҡтарының береһе Дыуан ырыуы. Мәсетле районының Яңы Мишәр ауылынан әүҙем йәмәғәт эшмәкәре Сәймә Ғиззәтулла ҡыҙы Ғиззәтуллина ла тап ошо ырыу вәкиле. Тыңғыһыҙ милләттәшебеҙ менән беҙҙең хәбәрселәр ҙә осрашты. Ғалимдар Дыуан ҡәбиләһенең үҙәге әлеге Мәсетле районының Дыуан Мәсетлеһе ауылы булған тип иҫәпләй. Иҫке Мишәр ауылын Дыуан Мәсетле кешеһе Мишәр Шәрипов нигеҙләгән тигән мәғлүмәттәр ҙә бар. Атайым буйынса беҙ әйлеләрҙең беҙ инде Дыуан ырыуы. Дыуан ырыуы кешеләре бөгөнгө көндә Дыуан ырыуы 20 генә ауылда тороп ҡалған. Башҡортостанда Дыуан тигән район бар, район һаҡланған. Ерҙәре һаҡланған, ләкин Дыуан ырыуы тип аталған административ бүлемдә бер генә Дыуан ырыуы башҡорт ауылы юҡ. Ул районда 8 һарттар. Иҫке Мишәр ауылы Дыуандарҙың боронғо ауылдарынан һанала. Улар ауылдың килеп сығышын урта быуаттарҙа йәшәгән күренекле шағир Хисай Юсуф поэмаһының авторы Ҡол-Ғәленең нәҫеленә бәйләй. Мишәр ауылы Мишәр Шәриповтан алып кителгән булһа ла инде һуңғы бөгөнгө исеме, ул ауыл бик боронғо ауыл, сөнки Ҡол-Ғәли 1181 йылда тыуған тип иҫәпләнә бит инде. Шунан бына шул Ҡол-Ғәлиҙең 5-нсе буыны Сәйҙәш 2 улы менән әй буйына килеп урынлаша, әй буйына. Тыныш йәшәгән ауыл 60 ҡолаҡ булып аталып китә. Бер улы Ҡомай тигән ауылда, улына ҡараған ауыл Ҡомай, икенсе улы 60 ҡолаҡҡа ҡарағаны бына беҙҙең ауыл. Беҙҙең ауылдың ҡушаматы 60 ҡолаҡ булды мин үҫкәндә. Сәймә Ғиззәтулла ҡыҙы Ғиззәтуллина әсәһе яғынан балыҡсылар ырыуына ҡарай. Әсәһенең атаһы данлыҡлы ауылдарҙың береһе Асҡын районының Солтанбәк ауылынан. Шуға күрә уға балыҡсылар яҙмышы ла бик яҡын. Башҡортостанда үткән быуаттың 90-нсы йылдарында милли азатлык хәрәкәте көсәйгән мәлдә, ул тәүгеләрҙән булып балыҡсыларҙың яндырылған һөйәнтеҙ ауылы тураһында яҙып сыҡты. Балыҡсы ырыуы бына Асҡын районының бөгөнгө Асҡын районында индалар. Бына Ҡашҡа, Байгиш, Юрмияз, Күскилде, Үршәҙе, Билгиш, Сураш. Менә шул ауылдар балыҡсылар тороп ҡалғандар инде. Сәймә Ғиззәтулла ҡыҙы әҙәби башҡорт теле, диалекттар буйынса һәр ваҡытта ла үҙенең фекерен йәмәғәтселеккә асыҡ әйтә килде. Мәҫәлән, бынан 20 йылдар элек башҡорт телен мәктәптәрҙә дәүләт теле һәм туған тел булараҡ уҡытыу мәсьәләһе килеп тыуғас, ул тел сәйәсәте яҡлы булды. Бөгөн дә уның үҙ ҡарашы бар. Баймаҡ өсөндә, Әбйәлил өсөндә, Дүртөйлө Илеш өсөндә бер дәреслек. Диалектта түгел, ниҙә түгел, бөтөн диалекттарҙы сағыштырып биргән. Менә ул диалектта бына шулай, менә был диалектта бына шулай. Бына шулай иттереп, ул китап, башҡорт теле китабы, менә ул тел буйынса китаптар 20 биткә ҡалыныраҡ булырҙар, ләкин ул былар бөтә диалекттарла яҡтырта, бөтә диалекттарла күрһәтә. Мин бына ошондай дәреслек яғындамын. Халҡының ҡыҙы, милләт мәнфәғәте өсөн янып йәшәгән Сәймә Ғиззәтулла ҡыҙы Ғиззәтуллина кеүек шәхестәр тураһында әйтелә был һүҙҙәр. Златоуст ҡалаһы 18-нсе быуат уртаһында Әйле ырыуы башҡорттары ерендә барлыҡҡа килгән. Төбәк Рәсәй дәүләтен ер аҫты байлыҡтары менән ҡыҙыҡһындыра. Уның исеме лә алтын ятҡылығы, тамағы тигәнде аңлата. Асаба башҡорттарҙан тыш бында Башҡортостандың төньяҡ көнсығыш райондарынан килгән милләттәштәребеҙ йәшәй. Улар да төбәк башҡорттары тормошонда әүҙем ҡатнаша. Рәйсә апай менән Данис ағай бөгөн йәнә йәшлегенә әйләнеп ҡайтҡандай булды. 50 йыл бергә йәшәгән тормошон барлар өсөн уларға килен һандығын асыуҙа етте. Тормошҡа сыҡҡанда ҡыҙ баланың 12 бәхтәмалы булды тиш бана. Һәр береһе
шундай матур булырга тиеш булган излектәре белән әйбит. Иң алда кыйна хәйле алмат бер хандыгында асайым кайда ничә тахта малан бат хурагандар. Ödek bir bürüngelaşlarga тоже bilgenler matur edip, можно alab haktara сколько угодно. Men ölüp giderim, ballarım haklar. Kartanım, ineğime bula gitti. Evet, ineğim 2 yaşında ölüp gitti. İneğimden mine endi bulak bulup kaldı. Хандыкта хакланган һәр кумартты хужиндар тормышының бер осырын сагылдыра. Уларның үз тарихы, үз язмышы бар. Мәсәлән, милли киемдәге был курсак бихисап конкурс фестивальдәрдә башкорт данын яклagан. Грамоталар Челябинская барып, мәшһүр кыздарым менән минең матур кыздарым, башкорт кыздарым менең үземнең шундый нем, натурам, что менә башкортларны күрһәтергә. Вот үземнең башкорт кыздарын матур итеп күрһәтергә. Хужиндар сыгышы буенча Мәсетле районынан, Данис агай Каранай, Рәйсә апай Хабан авылынан. Златоустта улар 50 ел буе кала башкортларын топлау, берләштерү эшен башкара. Ул вакытта китте мода, культурный центрдар оештыру, и тоже Златоустта карар сыгардылар, башкортлар курултайы оештырырга дип. Менің адырақ шулар ала йөрегәс, наверное, ул вакытта мине башкортлар курултайы рәисе дип байлап куйдылар. Менә шул вакыттан башлап китте. Кызганыска каршы Рәйсә апай әсә телендә уку бәхетенә ия булмай. Улы күрше касабалагы мәктәптә белем ала. Әмма хаклы ялга сыккас был yetешһезлеген төзәтә. Туган авылына кайтып китапханала башкорт китапларын укый, телмәрен шымарта. Мин башкорт кызы бит. Башкорт кызы бер касымда югалмай. Башкорт кызы ул гет истабарал. Башкорт кызы ул матур сибдер, сбай була, тәртиптә була. Улышмай кәрі менә нистәкән бәйләргә, тегәргә, бөтен нәмәгә остава бит. Бит үрәтә, хатны үрәтә, ине үрәтә, апаларын үрәтә. Златоуст башкортлары курултайы рәисе милли оешма эшен 2 осырга бүлеп йөритә. Беренчеһе асылган осырдан 2006 елга тиклем. Икенчеһе 2006 елдан алып бүгенгәсә. Хуңгыһы уңышлы эшмәкәрлеге, әүдемлеге менән айырылып тора ди Удаман. Уже, наверное, тәҗрибә булганга микән 2006 елда уже еңгел башланы монда. Глава администрация менән дә уже минем связь булып китте, депутаттар менән связь эшләп, уже телдә уже асылган хатыным клуб асый берде, башкирский узор, фольклорная группа тоже. И алар бик так булышалар. Дан таралты дип әйтәгәндә. Монда уже укрепились. Менә безнең милли көрәш юк инде. Безнең көрәш бара. Елына 2 мәртәбә монда турнир үтә. Безнең егетләр, балалар республиканскийга уже призеры российских соревнований. Корал yetişтерү заводын Златоуст калаһының үзәге дип атала. Сәнәгать үсеше был ердә кала барлыкка килүенә булышлык итә. Бүген калалагы завод-фабрикалардан күбеһе кыскартыла. Эш урындары булмау сәбәпле бундагы башкортлар ханала 200 тапкырга кәмегән. Әмма кайгырырга урын юк. Милләттәшләребез дә туган авылларына, Башкортстанга кайта. Программабызды Рәсәй төбәкләреннән дәвам итәбез. Кама аръягында ныгытмалы линия төзелгәс, Минзәлә калгаһы ошый як башкортларының административ үзәгенә әйләнә. Башкорт җирләренә үзәк Рәсәйдән күпләп башка халыклар күчерелеп ултыртыла башлай. Мусулмандар көчләп сукындырудан касып башкорт иленә һайна. Гомумән, Минзәлә башкортлары батша сәясәтенең авырлыгын елкәһендә татыган, әмма асылын югалтмаган халык. Әлмәт районының Кисеүсә авылында туганы күренекле галим Ризаэддин Фәхретдинов үзенең тәүге Сәлимә яки Гыйффәт, Әсмә яки Гаммәл вә Яза сәсмә әсәрендә ата-бабаларының гадәт буенча яүләдәргә сыгуы, кымыд бешеүе, курай тартуы турында бәян итә. Бүген Татарстанда яшәгән башкортлар ассимиляцияга нык бирелһә лә тамырларын белә. Сарман, Мөслим, Минзәлә, Ознакай, Әлмәт, хәзерге Ширмешән районнары, Бөгелмә районнары, бөтенсе Кама артындагы Тукай районы, менә алар Тәтешле районнары, алар элекке заманда гел бер территория булып торган кебек бит инде. Ру яшәгәннәр, алар бөтенесе шушы бер тирә, бер телдә, бер горб-гадәттә яшәгәннәр. Тел аермасы менә барганда, сөйләшкәндә бер ничек тә сизелми. Инде ул тел сизелә теге Урал тавларына якын гына әзрәк. Аларда диалект көчлеме, бүтәнчә башкорт теленә якын. Ә безнең бу яклар инде
инде диләрдә иттереп сөйләшәләр. Бездә үзенең сөйләү үзенчәлеге бар. Аны минзәлә сөйләше, аннан соң минзәлә сөйләшенең сарман үзенчәлеге дип әйтәләр. Менә җеләштерү бар бездә. Башкортстан менән Татарстан республикаларының сиктәш биләмәләрендә күрше яшәгән ике кардәш башкорт менән татар халкының һөйләштәре, диалекты турасында тел белгечләре арасында бәхәс бер вакытта тынмый. Әмма әйле башкортларының да Мөслим, Минзәлә, Әлмәт районнарында яшәгән яяй башкортларының да ж өне менән һөйләшкәнен берәү дә кире какмай. Сарман кырында гына Димитарлау авылы бар. Моның карасак, карый башлагач, ул гаҗәп тарих төпкеленә төшкән исемнәре шундый бер авыл икән. Ул инде менә аның кырында гына Сарманның бер Әхмәт Абыз дигән авыл бар. Аннан соң Димитарлау. Дүмәй Ишкәев дигән кеше булган. Дүмәй Ишкәев ул менә шушы Минзәлә ак тирәсендәге җирләрдә бер старшина булып та торган әле. Әхмәт Абыз аның белән бергә ул менә шушы тирәләрдәге җирләрдә, безнең тирәләрдәге җирләрдә шулай әһәмиятле урын биләгән кеше булган инде. Менә алар бергә дус булганнар. Торлау төп башлангычы менә бу башкорт урамыннан башланган инде. Безнең башкорт урамы Дүмәй Ишкәевнең утары булган инде. Утары, ат утары. Бер версия киткән дә, что Торлау авылында инде как бы Торлау авылының исеме именно Дүмәй утарынан киткән. Вакытлар тора ул әкренләп кенә Дүмәй Торлауга әйләнгән инде. Әнвәр Әсфәндияров авылдар тарихи исемле хезмәтендә Илеш районының Кыргыз олысы Дүмәй авылы турасындагы язмаларында Минзәлә елгаһы буенда ултырган байлар яки Янәй олысының Дүмәй авылы турасында мәгълүмат бирә. Уларның Алдар Батыр, Күсем Тәләкәевтәр итәкчелегендәге яуда гаер катнашуын документтар менән дәлилләй. Ошу яуды бастырган комиссар Сергеевтың Минзәлә елгаһы буе Дүмәй авылын туздыруы кешеләрен әсир итеп алып китүе хакында яза. Әмма хәзерге Илеш районындагы Дүмәй менән Минзәлә буендагы Дүмәй авылдар арасында кан кардәшлек иптәре бармы? Уныһы ачыкланмаган. Бу осракта тарихчыларга ла Илеш һәм Сарман районы туган якты өйрәнүчеләренә лә тикшеренүләрне дәвам итәргә кирәк. Бу тарихлы һәм бурынгы авыллар шутлана инде. Ләкин алсак инде ул авылны 3 тапкыр карательләр, патша карательләр 3 тапкыр килеп жондырып аларны шукындыру мине тырышалар инде, шукындырга тырышалар инде. Соңгысында безнең авылга күченеп киләләр инде. Күпкенә халык динне ташламаган һәм үзләренең динне һәм Аллаһ Тәгалә туры булган халык инде безнең авылга теге урамга күченеп кайталар инде. Бу урамда башкортлар дип әйтелә инде, минем әти бабаларым башкортлар дип әйтәм. Теге менә, например, күпкенә исемнәр теге татарлаша башлаган чирактагы исемнәр күбесе татарның мондый исемнәр инде. Менә иң борынгы 7нче буын бабайның теге әтидән әйткән сүзләрен ишетеп беләм инде, Ишмурза булган инде. 7 буынга кадәр нәсел-нәсепте белгән йөрү замандарыбыз барда тамырларыбыз корымас дигән фикер ныгый. Кайы бер башкорт ыруларының тамыры Урта Азия Арал диңгезе буена барып тоташа. Был төбәктәрдә яшәүче халыклар да безгә дине, теле, мәдәнияте менән охшаш. Улар арасында башкортларга иң якыны карагалпактар. Безнең иҗади төркем кардәшләребез менән онытыла барган рухи иптерде яңарту, ныгыту максатында Карагалпакстанга сәфәр кылды. Карагалпакстандың Нокос дәүләт юридик институты профессоры Мәхсәт Ләүмуратов безне шатланып каршы алды. Галима Башкортстандан меңәрләгән сакырым алыслыкта яшәүенә карамастан, башкорт халкы менән хәзер инде өзелеп калган фәнни-мәдәни бәйләнеште хакларга тырыша. Карагалпак башкорт байланышлар деген темада бітіру қанигелік жұмысы, дипломная работа, у нас называется жаңа не дейді, қанигелік жұмысы, диплом жұмысына беріп қойып башқұрт Қарақалпақ байланышлар деген жазып атырды. Өзімем жәрдем беремен, материалларым беремен. Сондай лекцияларымыздан айтамыз. Енді менің кітабым бар, 8-ші класс үшін шығарылған. Қазір енді үйде бар. Сонда бір тема Қарақалпақ башқұрт байланышлар деген. Олар сол кітапты оқу арқылы, біз башқұртлар менен байланысымыз болған деген пікір пайда болады олардың басына. Түсінерлі ме? Так что мені шақырыңлар Башқұртстанға, мен өзімнің қаражетімнен болса барайын, лекция оқиын, кітапларымды көрсетейін, телевидениені сөйлейін,
орыс десе орысша, қаралпақша десе қаралпақша, енді башқұртшаны үйреніп қалуымыз мүмкін еркі барса. Галимдың эшмәкәрлегенең төп юнәлеше 17, 18, 19 буаттагы Карагалпактар тарихы. Бұл осырды гомумән Карагалпактарның барлык үткәнен башкортлардан тыш күз алдына килтерүе мөмкин түгел тиюл. Башқұрт халқы менен Қарақалпақ халқының туысқандық байланыстары жөнінде көп документлерді көргенім, мен бұны теманы зерттеуге, мақалалар жазуға, ilmi конференцияларда дақылат қылуға итермеледі. Қарақалпақ халқы менен Башқұрт халқы әсіресе мына қиын жағдайларда 17-18 әсірлерде со бірге болып жауларға бірге қатынасқан. Бұл хақында көп документлер бар, жаңа архив документлерінде де бұрынғы авторлардың есінде со документлерді тауып, Қарақалпақтар менен Россия һәм Башқұртстан қатынасқылары жөнінде орыс тілінде кітап шығардым. Кардәшебезнең 18-19 буат башында Карагалпактарның Россия, Башкортстан менән тарихи һәм мәдәни бәйләнеше дип аталган хезмәте 90-нчы еллар башында дөнья күрә. Ул шулай ук 1969 елда Өфөлә үткән төрки телдәр конференциясында катнаша. 2000 елларда Башкортстанда үткән Карагалпак декадаһын яхшы хәтерләй. Әмма 21 буатта техник һәм башка мөмкинчелектәр киңәйгән осырда бындай хезмәттәшлекнең тукталып калуының сәбәбен аңламай. Барлық Орта Азия халыкларын, Түрки халыкларын бирлештирүү идеясының инициаторларының биреуі Заки Валиди, Түркістан Республикасының башчыларының біреуі Заки Валиди, аны яктан Қазақстаннан, bu яктан Самарқаннан, Ташкенттен келіп жәрикілер бәрі Түркістанды бір қыламыз деген идеямен жүрген олар. Әхмәт Заки Валиди хатирәләрендә Карагалпакстанда булган осырын йылы тәэсиратар менән искә ала. Галимыбыз ике халыктың уртак ыру кабиләләре хакында яңа мәгълүматлар туплай. Сура Батыр, Идеүкә менән Урак Мамай дастандарын тыңлай. Уларның охшашлыгына гаҗәпләнә. 7 сан, ягъни 7 ханы тигән аңлаткан ыру тарихы менән аерылса кызыксына. Милләттәшебез уларның ата-бабалары Башкортстандың көньяк көнчыгышында яшәгәнен теркәй. Туган илен мәҗбүри калдырырга дусар булган сәясмәнебез Карагалпак Кобайыр эпостары уяткан хистәр йогынтыһы астында был ыру варисы Нәзмия ханыма өйләндем дип яза. Изучая историю башкирского карагалпакских отношений, особенно ценные материалы обнаружили в книгах, исследованиях, произведениях Заки Валиди, который он побывал в 18-20-х годах 1900 на нашей территории, на верблюдах, остановились в городе Конграде. Около города Конграда сохранились медресе Хахмата. Как раз побывал в этом медресе и ночевал там. И написал свои автобиографические воспоминания, что когда-то в башкирском ауле, селении, мы читали произведения этого духовного лица, Хахмата называется, и потом из Конграда проехал через Кегейлинский район. Он говорит свои воспоминания. Там в Кегейлинском районе живут башкиры. А оказывается, там Каракалпаки из кыпчакского рода. Кыпчакский род племена у нас очень много. Большинство по количеству населения кыпчаки составляют первое место среди Каракалпак народа. И говорит он, это башкиры, говорит. Потом побывал в городе Чимбая. И он слушал одного певца, который воспевал эпос Едиге. Башкорт тарихының 18-нче буаты каты ихтилалдар менән айрыла. Был дәврдә Карагалпактар халкыбыз менән бергә була. 1731 елда Мөхәммәд Тевкилевтің 300 башкорт гаиләһен эдәрлекләүдән юлып алуы үз иленә яшерүе билдәле. Бунан тыш Совет осырында Урта Азия дәүләтләренә башкортлар күпләп килә. Бигрәк тә 72 елларда яңа эш урындары, бердәм идея менән янган милләттәшләребез был яктарга агыла. Улар арасында Буранголовтар гаиләһе була. Башкортстан Республикадан, Баймак районынан туылған ерім Ақмұрын деген ауылынан. Бірақ біздер где-то мен 3-4 жасымда біздер Абдулкарим деген ауылға көштік. Сол жерде тұрдық. Сосын мен 5 жасымда біздер Қазақстанға Чимкент деген қалаға көшіп кеттік. Папам Чимкент районында бір совхозларда представитель совхоз болып істеді. Мен мамам қатты ауырып қалды. И сол кезде мамама
жаркий климат керек деп врачлар айтты. Сол үшін мына жерде Қарақалпақстанда мамандың сіңлісі жасап еді. Сол шақырды өзіне. Сол 78-ші жылдар біздер Нүкіске көшіп келдік. Венераның иптәшелә башкорт. Улар Ақтөбе филармонияһында бергә эшләгән сагында өйләнә. Бер малай, бер кыз үттерәләр. Илдар исемле ияндәре бар. Балалары икеһе лә югары белемле. Улы Қарақалпақстанда танылган спортчы. Бер уйлаһаң зарланырлык урын юк. Шулай да күңел тыныс түгел. Туган ергә кайтып яшәү теләге зур тыйлар. Мүмкіншілік болған кезде біздер көшіп кетер едік сенімен дейді. Егер де мүмкіншілік болғанда, чтобы хотя бы внуки знали культуру своего народа, откуда они вышли, то, конечно, можно было бы рискнуть. Узак елдар кардәш халыктар арасында яшәү, туган телмәре, туган мөхиттән ситтә булу ассимиляцияга килтерә. Рәсәйдә демографик көрсөк, халыктың картаю процессы барганда, тамырларында тамсы гына ла башкорт каны акканы милләттәшләребезне Башкортстанга күптән ялеп итәргә вакыт. Башкорттар программаһының сираттагы сыгарылышы тамам. Интернетта безне www.tvhdqrb.ru сайтында карагыз. Редакция менән бәйләнеш өчен телефон 251-73-92. Теләк тәкъдимнәрегезне әле экранда күренгән электрон адреска ла ибәрергә мөмкин. Бунан тыш безнең менән Skype элемтәгә сыгу форсаты ла бар. Уның адресы bashqorttar.tv. Бер аҙнанан яңынан осрашканга тиклем. Һау булыгыз, дөньяны башкортса карагыз.